Gevoel in ós hun eige hout. Ein nachtegael gezeen. Det mót breid en groot, angers is 't neet noead genóg. Nae, de planning is veur gewoon 't geboew, ech, de radartoren. Jao, nae, det wuuert de DJ-boot. Jao, en dan kinne veer det toch mit papier-maché. Papier-maché en ein dubbeldekker. Fatsoenlike vleugels. Mer dan mótte v'r 'n hardboard make, ein dikke. Det wuuert 4 meter breid, det dink. Jao, det papier-maché, det waal. Nae, det wuuert mit hout gezeen. Op 't werk ligk zo'n hardboard, det kan mer good. Zware wage, jao. Jao. Ze vreuger gekke dinger mit pastoor gedaon. Jao. Väöl plezeer en väöl gelök, zwaar richting hemel en terug. Höbs se zin um mit te vlege? Nae, det is ein stök. Jao, det is ein stök. Det is ein stök, dus det geit neet. Mós kieke det se hie dien draaipunt höbs. En dit wuuert ech zo. Dit mós se dan zeen, 't vleegtuug. Dan höbs se dit d'rnaas. En dan löp 'r hie, geit trök nao achter. Dae zit vas en óm die as zo in te kriege, mós se die plate höbbe óm d'reuverhaer te kinne sjieve. En dan kins se die vasbote. En die wuuert det gewoon zo'n róndj hardboardplaetje zo door en dan geit 't good, klaor. Jao, det mót waal ein bietje fatsoenlik, hè. Mót waal door kinne. Jao, ich waal. Mer det mós se ouch aankinne es de DJ-boot óm leeg is, hè. Det mós se altied aankinne. Ich gaon d'r gewoon vanoet det 't zo'n waer is. Ich kan waal neet doon, hè. Dan mótte de bokse achtervalle. Hey Guido, wo is eigenlijk de pop van vandaag? Nou, goojen aovend allemaol. Ich höb same mit René höbbe v'r get bedach óm ein traditie veur te zètte. Hie ónger CV Nooitgenhoch. Prins Guido d'n Ierste. Ten eerste, mit de vastelaovend zit de wage op de ierste plaats. Jao, René blief nog altied de baas. Alaaf! Ten viefde, ierste prins van Nooitgenhoch, daorum dit jaor geine wage gekoch. Alaaf! Neet lulle, zoepe! En is d'r klaor veur? Visje. Twee, drie, veer. Oké, dames en here, dit is Summer Show. Veer kinne allebei neet drejje. Dus es geer nao hoes wilt gaon, veer zeen aan 't twiefele, gaon alsjeblieft nao hoes, want dit weurt ein groete shitzooi. Alsjeblieft, jónges, dikke lul d'rbie, hie gaon v'r. Alaaf! Papa, papa. Oké, dames en here, de hendjes omhoog veur Prins Guido d'n Ierste. De kop in de wolke, de naas in de wind. Guido is weer op die en zo bleef weer ein kind. Dit is d'n accu, jóng. Zónger d'n accu, jao, wis hielemaol niks. Jao, gaon v'r noe drinke of wie zit det? Ich höb dors. Jao, ich höb ouch ein kopje, det mót waal. Ich bön vannacht ouch op de logeerkamer wakker gewore. Zónger René. En zónger óngerbrook zelfs. Ich kin eigelik neet sjminke. Ich haw 't baeter zelf kinne doon. Mit de auto, de jas. Mooi, mooi, die mót toch aaf. Hie is allein mer good. Hie maak alles kapot. Cardi, hie maak afvalkoren, rocket shot, vleugel en dit. Sambuca. Bah, det is snoeve, hè, Sambuca. Jao, veer zeen hie live bie de ierste optoch op Beneeljaar. Veer gaon ein groot fees make. Neet laote zoepe, want det kinne veer wie beeste. Hey! Ich zeen Grub in de zweep. Zit geer mit de party? Nae, bin neet mit de party hie. Bin mit de fiets hie. Mit de fiets? Wo kómp geer vanaaf? Veer kómme van Maria-Oom. Oh, det is ein thoeswedstrijd vreuger, of neet? Thoeswedstrijd, jao. En zeker ein thoeswedstrijd. Veer haoje ós hart vas. En gaot geer dalik ouch flink zoepe in de Annendaal? Jao, oeteraard, oeteraard. Dao zeen veer veur gekómme. Nae, grapje. Veer höbbe ouch ein hiel leuk idee. Jao, waat is 't idee dan? Veer, mit dees jagers. Mit dees jagers haoje veer ós hart vas. Jao, de Klunze. Veer zeen mit de Klunze, veer zeen ein waek nao Sola begós mit boewe. Jao, en ruuk mer weer nao 't resultaat, hè. Hielemaol prachtig. Ah, ich höb gehuurd det de wage gekoch woort, mer det is neet waor, hè? Jao, Jimmy, jao. Wie is det, papier-maché is al raar van auto, die buim, mer Veer zeen de varkes. De varkes. De varkes. En gedrage geer uch ouch es varkes? Jao, zeker, zeker, zeker weite. Doe bös eine pratsjbeer, doe. En meneer de Sjweur, vindt geer 't nog leuk? Nae, joh, ich amuseer mich kosteloos. Sjoeane wage. Fijn groot. Wie is 't óm nao zoe'n anger groep te gaon? Jao, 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 jao. Jao, jao, jao. Mit Jenny. Mit Jenny, jao. En, neet Jenny, hè, Jenny. Jenny. Jao. Veer zeen mienwerker. Oh, oké. En waat is eur gespreuk? Ruuks se de mien of is 't tiene? Mós vraoge wae de groeatste grot haet. Ruuks se de mien of is 't tiene? Noeit, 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 noeit genóg. Nou, 't is good verzörg, ein hiel gooj ploog. Dao höb ich get te drinke. Leuke minse. Wie vaak staot geer hie langs de kantj? Wie väöl jaore? Jao, eine kier per jaor, hè? Eine kier per jaor. Zeen CV de Beunhaas natuurlik. En waat höb geer veur eine wage? Dae waat d'r noe aankump. Ich höb geruchte gehuurd det doe Dani bös. Det klop, det klop. Hè, Dani, vertèl ins, waat höb geer geboewd? Nou jao, kiek, veer zeen eigelik noeats van eine wage te koupe. Dus veer boewe elk jaor zelf eine wage. Dit jaor höbbe veer ein fantastisch, jao, wo ze olie doon oppompe. En daobie ein tankstation. Geer höb dus dink ich cente zat, of neet, es geer olie oppomp? Veer höbbe mieë geld dan klantje. Ah, kiek aan. 't Is allemaol veur de ouwe. Jao, ich weit 't. Mer die doon zelf veur de ouwe. Hie, de Beunhaze, die gaon los. Hopla! Jao, weer Holland in de sleur. Spreek geer mit mevrouw Krause? Mevrouw Krause, waat höb geer veur ein thema? Thema is boevakkers dit jaor. Jao, kiek, eigelik waat veer gedach hadde is det veer ein sjoeane optoch zouwe loupe hie op de Deelgaard. En d'r bleek 't aggregaat nao de klote te zeen. Dus iers haw van zónger aggregaat zeen v'r nog kut zat. Kiek, 't is vastelaovend, hè. 't Is zjus de bedoeling det d'r gezaope wuuert. Hey, blief van mien kèk aaf. Veer hawwe ein prins en prinses. Veer höbbe de prins euvergehaoje, die prinses höbbe veer noeats mieë gezeen. Jao, kiek, 't is neet zoe wie veer verwach hawwe. Mer veer höbbe gewoon zónger meziek, zeen veer alsnog good wie ein liek. Noeit, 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 noeit genóg. Doe bös al good in de olie, of neet? Jao, zeker! Dit is Sofieke. Sofieke, kins doe mich de pils koupe? Jao. Moetie! Moetie! Pet stop, pet stop! Jónges, aan de kantj! Hallo! Hup, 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 hup. Dankjewel, hè. Kóm, Graatje, laot mich. Veer höbbe noeit, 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 noeit genóg. Noeit, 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 noeit. volgend jaor. Of ieëder. Jónges, maak d'r ouch 'ne sjoeane vastelaovend van, al die optochte wat geer aafsleep. Gedraag uch e bietje. Gretige Noran! Dit is sandasaus. Dit is 't goud. Jao, dat kriegs se eigelik euveral, dus dat neet allein bie Jolindas. Jao, mer dat van Jolindas is lekker. Hey, es doe app ope mós, hè, jao, wat zów se es ierste, de ierste vief, wieväöl vrouwluuj zeen 't dan? Ich dink gein. Gein vrouwluuj? Nae. Oh, veur mich geit 't óm de ierste 30 nog gein vrouwluuj. Dit is even, mót ich die Tinder aanmake. Kiek, hè. Tinder is hiel speciaal. Dat wirk altied hiel soepel. Nou, locatie mós minimaal op 50 kilometer zitte. Wieväöl? 50 kilometer. Peet is al väöl te ver, man. 18 mós se neet pakke, want die wille niks. Doe mós minimaal van 20 gaon. En wat is dien leeftiedslimiet? 30. Oké. Van 20 tot 30. Dat is allemaol terug, jao. Dit, dat is gewoon ramchill. Kiek. Fijn köpke, dikke tiete, mer noe op neuke. Kiek, jao, ich zeen hie in berichte dat se ein höbs. Hie, Elina. Effe kieke wat dat veur 'ne pony is. Godverdomme. Tom, wo is hie de frieterklas, jao? Hie, dit is de vent. Die zuut d'r good oet. Die lach. Die mós se like. Dit mós se neet like. Wat is dat gedaan? Doe bis boos op mich gewore. Ich höb toch sorry gezag, mer neet de bedoeling. En ich moch toch mer 'ne gooje jóng en e kutje höbbe. Doe goos mich 'ne pils van, haoj effe vas. Ich loup nao Graatje toe. Ich zèk: "Graatje, hie, dat is van Ivo." En jao, hae zaet: "Nae, pak drie." Ich zèk: "Nae, oké, drie, twee, ein, klaor." Dus klaor, zo, allemaol die kinjer. Ich bön d'r aangekomme. Jao, gister höbbe v'r gein opstapprobleme. V'r zeen óm 10 oer in bed beland. Mer dat beteikent dat v'r vandaag dubbel gaas gaon gaeve. Optoch in Ech, daag twieë, here we go! Vastelaovend wie ich 't doon, es 'ne wervelwindj, wae stoot mich van de troon? Vastelaovend wie ich 't doon, tornado, tornado, cycloon, kloon. Loup oet de maot, griep de mach, maak 't versjil. Es daag en nach. Loup oet de maot, griep de mach, maak 't versjil. Es daag en nach. Won't you fly with me, fly with me? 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 Won't you fly with me? Fly with me. Fly with me. Fly with me. Sjtei draait op mien ras! Ech piepe. Nae, kóm ich hie piepe. En die taart en vrachtwagens, jonges. Kelly, pak 'm gewoon omhoog. Zèt 'm, zèt 'm. Harry Vleishout! Vleishout! Offline! Ich weit 't neet. Harry, duuj 'm vet. Hey, mesjien höbbe v'r 'ne zakdook of zo. Kiek hie, Harry. Harry, minse, ich höb aandach van de vrouwluuj te kriege. Harry, veuls se dich waal hielemaol... Veer zeen hie bie de Royal. Ein van ózze dj's is helaas toch gesneuveld. Toch genóg gehad. Nae, mam, zie de fiets. Doe bös te vet d'rveur. Nae, ich bön neet te vet. Ich gaon ins in de camera. Jao, mer mam, doe bös hie te dik veur, Joop. Det mein ich serieus. Joop, 't geit neet. Jao, mer ich pas neet ins mier op 't zadel noe. Waal, doe kins waal d'rop. Die begint te gaon. Kóm op, die goeie, kóm, ich kóm ze al. Hey, Sjeng, on the gang. Hiep, hiep, hiep. Hiep, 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 hiep. Dames en here, Fiorenza! En vervolges, zèk mer, eigelik mós se nao boete, hads se ram de neus in blooj en zo. Hads se de henj ónger 't blood. Ich höb filmkes, ich stuur 't dich waal. En toen, jao, doot ze det, zèk mer, zo taenge de boum aan hange op zo'n iezere paol. Job probeerde dich te redde, mer jao, 't ging neet mier. Toen höbbe v'r nog geprobeerd dich nao binne te bringe. Zo van, jao, nooit genóg is nooit genóg. Mer toen wore v'r toch unaniem, ederein d'reuver ins det 't toch ooit genóg woor. Toen höbs se ech get gemis vanaovend. Jao, ich weit gewoon, ich waer net wakker, ich kiek op de wekker, 't is 3 oer. Ich dink, jao, waat doon ich eigelik hie? Vastelaovend, zingele, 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 zingele óm. Vastelaovend, vastelaovend, det is Venlo zo. Alle blömkes kepot! Hé, mer Annie, doe weits wo Jan en Els wone. Die wone op de Mertstraot. Dan kins se dao nog in. Doot die groetjes van Graatje. Hé, en de groete van Graatje, hè? Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Zinge, zinge, zinge! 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 Lekker soepke. Oh, det zit d'r even nog. Ja, la, la, la. 6 kilo geleje. Dus dit jaor speciaal veur uch gewoon ein stökske carnavalsmeziek, det kint geer allemaol mitzinge. De kop in de wolke, de naas in de windj. Gruuets wie nog nie en zoe blie wie ein kindj. Stoer stuit de steek, fier wappert mien veer. Waas ich ins prinse zeen, wil ich ouch gaer. Henk, dit is speciaal veur dich. Wappert mien veer. Waas ich ins prinse zeen, wil ich ouch gaer. Oh nae, grapje. Veer doon gewoon ós eige versie. De kop in de wolke, de naas in de windj. Gruuets wie nog nie en zoe blie wie ein kindj. Stoer stuit de steek, fier wappert mien veer. Waas ich ins prinse zeen, wil ich ouch gaer. Jao, jao, de lèste van vandaag. Hoppa! Zing ze loes. En wat ein gevlege. Juist, jao. Flink spuite. Hey, dao de foto in de zee geboren, jóng.